Shalom nabon un. Tuni topic ding u ahile, Ivrit a chun ta'ava akiti in, English a in sei ding ahile, desire, yearning, longing ti ho hintin. Eipao a chun isei ding ahile, atam cheh in, ngaichat, lhangaina, deichatna, lopna, dei jingjengna, tampi um in. Ahi chu la, isei got pau chu, a meaning chu ihe jing uvin. Ngaichatna jong hithei, khatvei teng le lopna jong hithei, khatvei teng le lhangaina jong hithei na. Athu aina pu in. Hinla tua isei got pau chu ipi ham tile hiche ngaichatna, lopna, deichatna kiti ho hi, jong hi, sunga jong hin, thil tampi in akikhen son kit nalai uve ti chu amaho hi. Tuni isei ding u chu thil thum bou sei tiuvin, point thum bou, hiche ho lah a chu point thum bou sei tiuvin. Point khatna chu pan jing leu hen, ta'avat hamamon, ta'avat ha'osher kiti in tin. Hausat ding, sum le pai nei jou ding, ngaichatna, lopna nei, deichatna nei, lhangaina nei. Te thu chu in pan leu hen, lekhabu min, hiche seina ding lekhabu min hi, Menorat HaMaor akiti in, ajihpa min chu ahi ahile, Rav Yitzhak Abuhav akiti in. Ama hi koi ham ati ahile, Rav Yosef Karo, Rav Yosef Karo, ama Rav pa ahin tin, aman lekha hiche hi ahin sut hin. Ama a kona chu hiche Musar bu hin. Amaho khang a dinga Musar bu kihilna bu ana hi in. Hiche pa dungjuia chu in sei ding hin tin. Ale, mihem khat in nei le gou hausatna ding bou deichat, ngaichatna, lhangaina nei jing ahi ahile chun ahinkho chu, ama pa, amaho tabang ho dinga chun ahinkho ahin hao ding bou agel uve ti chu. Hao ding bou agel uvin, huti jeh in asum le pai u jong chu aman nomna ho uva amang ngam pouve ti chu. Proverb in ipi hung sei em amaho chunga chu, 15, Proverb bung 15, chang 15 na a chu. Mi vaichate chu ahinkho lhung in hahsatna ngen in alhum khum uve, kiti chu. Ale, thudoh, idoh thei u chu ipi ham tile, Proverb a sei chu mi vaichapa kisei hija. Tua isei pau chu le nei le gou deichapa hausat nompa hi chu la ama chu themkhat beh anei ding tina chu la hausa, ahausa hi chu la. Ahausat jeh a chu asum aman ngam lou hija. Ale mi vaichapa chu ipi dinga ihung puhdoh u ham Proverb a chu ipi ham akibahna, akimatna tia ahile. Midrash in hung sei dan a chun, hiche Midrash pa chu eiho khang in um tapon, nidang lai khang a chu ana um dan ahin. Hiche a sei dan a chu ipi asei em tia ahile, leiset chunga koi ham mi vaicha dihtah pa chu ti chu. Hichu koi ham atia ahile, Hashem ginna neilou pa chu ahi e ti chu. Hashem ginna neilou. Hinla, asum apai senna dinga, neh le chah chohna ding ham kahepoi na. Ahilou ahile sil le chen chohna ding ham a, asum pehdoh ding kicha tija, asum sendoh ding tija, tijatna nei. Hiche ajo khat le, hiche hoi kicho hen lang, hiche hoi kine hen lang hile, jole kivaicha khante, kivaicha inte, tia kichatna nei le, vaichat ding hi akicha e ti chu. Hitobanga vaichat ding pa chu kichatna nei tah ahi jeh a chu lungthim chu kichol man lou ahi ti chu, kichatna ngen a dim ahi ti chu. Adu jong ne ngam lou, adei jong kichoh ngam lou, sangkhol lum jong kichoh ngam lou. Ahutia chu ama chu adeidei, apoimo kham jong akichoh ngam talou chu ama pa hin na. Huti jeh a chu Proverb in ama pa chu ahi mi vaicha pen ati chu. Sum anei jing vang a chun hinkho, ahinkho chunga thil hahsatna ngen ama le ama ana kilhun khum chu. Sum neilou hilou peh kichoh tong o, ipi dinga hinkho nomna man nom lou. Ipi jeh ham atia ahile, vaichat dinga kichat jeh ahi e ti chu hinla. Vaichat dinga kichat jeh laitah a chu, ama le ama in hahsatna ngen achunga kilhun khom tah jeh a chu vaichat, mi vaicha pa toh chun akikhehna um talou ahi ti chu ama pa chu. Hiche ho jouse ipi jeh a achunga lhung ham tia ahile, Hashem a ginna aneilou, kichatna aneilou jeh a, sonna aneilou jeh a chu ahi e ti chu. Ahinla, Midrash in sei bena chun, ahinla koi ham leiset chunga hausa, mi hausa dihtah pa chu ti chu. Tia ahile, anei chunga alhung lhai pa chu ahi e ti. Proverb mama tua iseina mama uva chu kisei, bung 15 chang 15 na mama chu kisei na. Ipi kisei ham atia ahile, lungthim nom nei pa chu ti chu. Lungthim nom, lungthim hoi kahepoi, nei pa dinga chun, phatseh chu gul nopna ahi ti chu. Ti chu ipi sei nom ti ahile, athil nei chunga chu lunglhaina le kipana anei jing. Ipi jeh a, Hashem a tahsanna anei jing jeh a chu, ama kigel dan a chu ipi ham ti ahile, kapoimo na dungjui in, kapoimo dungjui in, ahun aphat toh dungjui in, Hashem in eipe nante, tia lunggel anei a, lunggimna khatcha anei lou jeh a chu, amapa dinga chu, ahinkho chu golnopna hinkho ngen ta chu. Gemara in, Gemara Masechet Shabbat a, page 25 na kisei be na chu ipi ham ti ahile, isei tabang bang chu kithou thou in tin jongle, ama kamsang pa chu gasei leu hen. Ipi ti hung sei ham ti ahile, koi ham mi hausa pen ati chu. Answer na a chu, anei agou chunga lunglhaina nei a ati. Koi ham anei agou chunga lunglhaina nei. Anei agou chunga koi ham lunglhaina nei ti ahile, anei chunga kipah pa chu ahi ati chu. Anei chunga kipahna nei pa chu, amapa chu ahi anei chunga lunglhai pa chu ati chu. Proverb mama kisei bung 10, chang 22 na chu kisei in tin, Hashem vangbohna a chun, ahilou le vangboh jal a chun, mihem hausatna ape in, chule lungkhamna jouse asubei e kiti chu. Hashem in eivangboh pou ahile chun hausatna, hiche hausatna dihtah pa chu kinei ding, hausatna iti phat le chun lungkhamna, lunggimna jouse chu umlou a, kichatna imacha umlou a, hiche lungmong tah a um thei ding pa chu, chu hausatna dihtah tina ahi. Asei nom chu ipi ham tile, Proverb asei nom pen chu ipi ham tile, mihem chu Hashem in akhotona a ahin peh kham chu, ti taute, alhom kahepoi, atam kahepoi, hiche ahi, apeh ta kham, apeh kham kham chu lhom hen lang tam jongle, lunglhai tah a ana kisan a, itiham khat a lhom kha ahi jongle, lungnatna anei lou ti chu ama hin. Lungnatna nei lou na. Khohsahna nei, khohsahna te anal chet poi, lungnatna nei lou, Pathen chunga taitomna nei lou, ti ding hin tin. Ute amapa chu anei chunga lunglhai pa tina ahi chu. Niseh a amapa chu anei chunga lunglhai pa hita chu. Khuti jeh a chun, mihem in ihet ding u chu ipi ham ti ahile, eisempa u, eipepa u chu, ama chu bou a chu kingap ding, kingai ding, ama bou chu sun ding, inei igou chunga kisun lou ding, tina hin tin. Tale, iloi le ipai, midang sum a jong kingap lou ding ahi e ti chu. Midang chunga kingap lou ding, Hashem a kona hung kipepa, lhom hen lang tam jongle, lungmong tah a kisan ding. Ajeh chu ipi jeh a, ajeh chu Hashem a hung kipan, hung kipepa jat chu, lunglhaina inei thei lou teng le, mihem in anei chunga kipana anei thei lou teng le, ipi ti tam ti ahile, chu a danger pen point hung lhung tan. Tuni nikho in asum mu pa chu hausatna ding bou agel ahi ahile chun, ama nei le gou chunga bou kisung ham, ahilou hausat ding bou adeichat, angaichat ham ahile chun, Hashem tahsan lou, Hashem a kisung lou na. Ginna nei lou, kingapna nei lou khat a dinga chun, tuni nikho in asum mu pa chu lampi dih in hung jongle, lampi hoi le pha in hung jongle, jing nikho teng le chun, asum hung lutna pa chu, lampi se langa kona sum alo ding ahitai ti chu. Huti jeh a chu kiven ten angai ati. Hashem songa, Hashem in eipeh pa jat pa chu lunglhai sela, ama houna thei ding kham, ineh ichah kahepoi, isil le chen, apoimo kham ichoh thei pou le chun, hiche chunga chu lunglhaina kipeh ding ahi ti pa chu, hiche pa chu ihung sei u hin tin. Number 2 na a, point number 2 na a chun, tahsa nopsahna. Ahilou le ngaichatna, na, tahsa nopsah ngaichatna ti ding ham. Tachu Rav in asei, Rav pan asei dan a chun, ipi ti sei ham ti ahile, mihem in tahsa nopsahna kiti hi, hung ha hol val teng le chun, henge langkhat lang chun, ei dinga chun, tahsa nopsahna chu koi ham adei lou ding na. Tahsa nopsahna ihin, eima le eima ihung ha kipeh val teng le chun, khatvei vei teng le hin, midang a dinga chu ki-enggotna, na engbolna ahitai, midang khat na engbolna ahitai ti chu. Ti chu example gasei leu hen. Business bol ding ti taute. Mi khat chu business abol e. Ale business bol ho chu, Torah a kona kima lou pi chu business bol ding chu na. Ale Torah a kona business bol ding chu kiphal hi, ila business bol ten jong alungthim a het u chu ipi ham ti ahile, atong um ding, alap um ding a chu min business abol chu. Atong um lou ding a chu koima chan business abol lou hel ding hin tin. Atong um ding a business abol u ti chu kihe hin tin. Hinla Torah a kona hiche business bol pa chun atong ijat aneh ding ham ti pa chu gave leu hen. Tekahna i thil choh, i thil lah, i lah pa chu 100 man ahi ta ahile chun, na joh teng le chun 100 plus a na hung joh ngai ta chu na, atong ijat neh ding ham, atung ijat percent ijat ham, a lo dinga na lah got, na bol got chu. Hiche pa chu Torah a kona ipi tin sei ham ti ahile, 100 man ahi ta ahile chun thil lah pa chu na joh teng le 100 plus hop gup la hop khat bou chu atonga na neh thei ding chu. Tekahna hop gup tile chun 100 ahitai, 100 plus 100 son chu hop gup a na hop ahile chun 100 lah a hop gup, hop gup khat chu 16 le point gup hung hi chu, hop khat chu, 100 lah a hop gup lah a hop khat chu na, 100 sunga chu. 100 chu hop gup a hung hop ahile, hop nga a chu 22 chu na le. 100 i hop, hop nga i hop ahile 22 hi a. Hop gup a hung hop ahile chun 16 le point gup hi chu. Ahile tua chu na van joh ding pa chu, na lahna chu 100 a na joh ahile chun, na joh ding teng le chun, 116 le point gup a chu na joh ding tile chu. Hichu hop gup lah a hop khat. Hiche pa chu na bol lou ahile chun, Torah a kisei ipi kisei ham, Leviticus bung 25 chang 14 na chu ipi kisei ham ti ahile, mi khat chun asopipa chu a engbol phal lou ahi ti chu. Asopipa chu engbol lou ding. Ahile tua business bol chu nangma phatchomna dinga na bol hi a. Ahivanga a percent pa, atong ding pa chu aval talou a na bol ahile chun, ama pa khat pa dinga chu enggotna, engbolna na pe hita chu. Hiche pa chu Torah in aphal poi ti chu. Tabanga chu, hiche chu example tampi lah a khat ipi thu hin tin, thil dang dang jong na, tahsa nopsahna jal a chu, midang khat a dinga tekahna, example khat ga pe kit leu hen. Eima chun tahsa nopsah a dinga chun, in i hung lhun teng le chun, natong chai a hung lhung kichol nom chu. I kichol nom ahile chun, eima tahsa nopsahna kigel hi a. Ahile, i jinu jong natong hung lhung ding. Ahile, aman an ahung hon ding, na hung nehsah ding. Hiche ho tabang ho chu, kithukhomna umlou kei a, i jinu bou bolsah ding ti pa ho bang chu i gel ahile chun, eima tahsa nopsahna ding jeh a chu, i jinu chu ki engbol hita chu. Hiche ho tabang ho chu Torah in aphal lou ahin, huti jeh a chu, tahsa nopsahna ding hita jongle, a limit um. A limit um intin, hiche a limit kalval a chu, mi khat enggotna ding ahi ahile chun, hiche pa chu, deisah phal hilou ahi ti chu. Tale tahsa nopsahna hi ha kipe val lou ding a, ha bol val lou ding tina ahi. Number 3 na a chun, neh le chah a lopna. Neh le chah a lop kiti chu. Thumakai ga sei ta ding leu hen. Hashem in mihem hi iti asem ham i vet ahile, thilpha akilhen thei ding, thilse athet ding, ti chu. Hichu chihna hi chu pa chu na, hiche chihna pa chu semdang leiset chunga thilsem jouse lah a, gancha, thingphung, ipi kahepoi hampa, louhing, song, ho jouse toh i kikhen nau chu, hiche chihna pa chu hichu, chihna kilhen thei ding, setna thet thei ding. Hiche pa chu i chih nau hin tin, se le pha lhekhen theina pa chu i chih nau hin tin, hichu gancha toh kikhen nau hin tin. Alangkhat a gancha chu ipi ti ham ti ahile, se le pha lhekhen thei lou, chihna nei lou um ho chun, athil amit uva, amu toh dungjui uva chu chat lou chu um ahi. Amu uva, amit uva amu le, kichatna hile chun jam u na. Neh ding hile, aneh u, don ding hile, adon u. Amit uva amu mu chu, adon uve, amit a amu tabang dungjui uva chu, amaho hi, atahsa u hi, chat lou ahi ti chu. Chuteng le, a-oi u avana ding ahi pou le, amaho dinga hi, neh phat, don phat, umlou chu. Hoilai mun hinlang, hoilai phat hijongle, amu mu nauva chu aneh jing u, ahun aphat um khel khel lou. Hinla mihem chu khuti lou ahi ti chu. Mihem chu ahile, i tahsa hi, soh hi chu. Koi dinga soh ham iti ahile, i lhoh a dinga, i chihna pa a dinga hi, asoh pa ahi ti chu. I tahsa hin, i lhoh, i lungchang, i lungthim pa, sei sei joh hi, i tahsa hin abol ding hin tin, i tahsa in asei pa chu i lhun i gel ding hilou na. A opposite a che ngai. I lungthim a i gel pa chu i tahsa soh a manchah got ding tina ahi chu. Atia chu i lungthim a i gel pau hi mi khat chu alungthim bou in apply lang ama chu chat lou in um hen lang le chu atahsa nei man kana lou hi chu. Hiche na lunggel a na gel pa chu tah a hin sona thei ding pa chu i tahsa hung hi chu. Huti jeh a chu seinom chu ipi ham tia ahile, hiche na soh pa chu i soh pau, ei chu ei le, i lhuh pa hi, i lungthim, i lungchang pa hi ei kihi ta chu. I lhuh, lungthim pa hi na, ei kihi a, i tahsa pa hi, i soh pa ta chu. Huti jeh a chu, aneh adon ding pa chu vettohpeh angai ati chu. Vettohpeh dingin, Hiche atahsa pa chu, na ahi ding banga, atoh theina ding kham, adamna thei ding kham, lekha simna thei ding kham, kihepoi, Hashem kin bolna thei ding kham, hiche akham pa, apoimo tinten pa, het ding chu poimo umin ngaichat umin poimo ti phat chun hinna dinga neh poimo, hinna dinga don poimo teitei na. Teitei tina poimo ti phat chun la ngaichat ti phat chun apoimo chungvum hung hitan ngaichat chu. Hiche ngaichat pa chu umlou jongle apoimo pa chu um ta ahi jeh a chu mihem chu thi dih lou ding ahin. La tua isei pau chu, tahsa a dinga chu, isoh pau dinga chun, hiche ahinna ding kham pa chu, bou chu, a chu vah ding ahi e ti chun. Proverb in ipi hung sei em tile, Proverb in tabang thu jong chu Proverb ahung a, bung 13, chang 25 na a chu, ahung sei ana. Ipi ti hung sei em tile, צדיק אוכל לשובע נפשו, ti chu. Ipi sei nom nam eipao a gasei le, tzadik michonpha khat chun alhagao vana ding bou in an ane e, ati chu. Asei nom chu, tzadik ati, michonpha ati pa chu, koi asei nom nam tile, miching khat jong ahu in, miching khat tina ahin. Miching khat chun, themcha bou aneh uvin ti chu. Ipi jeh a themcha bou aneh u ham tia ahile, ajeh chu amaho in isei bang uva apoimo kham pa bou chu aneh uva. Hiche pa jal a chu Hashem kin ahi ding banga abol thei uva, alhagao ding kiboipina thei ding kham tha anei pou le ahun tai ti chu. Hinla, mingol pa ipi ti tam tia ahile, a-oi chu adip, adip in, atahsa nopsahna ding ahi pou le, tina gel in. Na, achun a-oi chu ava, ava khop seh in, achun, tu anom tai, kalung adam tai, ti chan chu angah ji e ti chu. Hiche phat a chun ava val ta, imacha bol pei talou, na, lekha sim jongle lulhu ta, natoh lulhu ta, imacha mong mong hi, machalna thei ding hi um talou chu. Amaho kigel dan chu ipi ti gel uvam tia ahile, leiset kisemna dol chu ipi dinga kisem ham tia ahile, mihem in tuni noptah a neh ding don ding, jing a thi iman kihelou. Tuni ihin pet la hi, bol thei thei bol ding, neh thei thei neh ding, atui tui neh ding, tui tui don ding, jing le thi le thi. Tia hi, amaho kigel dan ji ahi e ti chu. Huti jeh a chu, koi tabang neh le chah a nopsahna hol jing a chu, tuni in lampi dih in ne ta jongle chun, ijoi sei bang uva chun, kivah ta jongle chun, na neh pa chu na, hicha chu na ho, na buipi pi jing hi a chu, lampi dih a na neh chu tuni ahi. Ahivang a chu, na hin nei jou lou teng le, neh ding na hung nei lou teng le chun, guchat a hung kivah ding ahi e ti chu ama hi. Hiche tabang, ama tabang chu koi chunga imu uvam tile Torah a. Deuteronomy bung 21 na chu chapang thu ngailou pa chung thu kisei a, chang 18 a kona chang 21 na chan chu veleu hen ipi kisei em tile ama chungchang chu chunglang a kon gasei leu hen. Ama hi tabang chapang thu ngailou pa chu ipi ti em tia ahile, thu ngailou jeh a chu anu apan apho ding, ajep ding hi chu. Hiche va chu ajep ding uvin, athu ngai dih lou a, kisem phat dih lou ahile chun, thutan ho koma gapui ding u, thutan ten jong ahilpeh ding u, hiche va chu thu akidoi lou ahile chun, gate polanga kaidoh ding uvin, hiche va chu adinsah ding songa aselih diu ahi e kiti chu. Hiti chu punishment hin tin, ahinla, hichan khop ahung lhun theina dinga chu, thil ni hi apalkeh phot angai ti chu. Songa selih ahi theina dinga chun, thil ni hi apalkeh masang sea chu, ama chu songa kiselih theilou ahi e ti chu. Hiche thil ni chu ipi ham tia ahile, anu le apa sum aguh ding, aguh chu, aguh ta chu, aguh in thil ni achoh ding ti. Khatna chu sa achoh ding, anina a chu ju achoh ding. Hiteni chu achoh a, ahung me teng le bou chun thalih thei pan ahi ti chu. Hiche a sa jong chu ijat a pat a aum kit in, aju jong chu ijat a pat a ham ti aum kit in. Hiche va chunglang a kona bou chu hung hithei kit nalai in, hiche sa chu ivet ahile chun, asa chu gram 240 chunglang achoh. Na, gram 240 a pat a chunglang achoh ham. Teng le ju jong chu 300 milliliter ti chu, inlanga ju don ho bang le, hap khat na, tua eiho khon a te ding le, khon thum ho vel khuti na hin tin. Ekhat pa mi khon ho, dispo cup khon ho khu, thum ho vel ho khu, achunglang, hiche asum guh pa chu, hiche chunglang chu ahung choh teng le bou chun, hiche teni chu apalkeh ahitan, hiche teng le bou chun, tha thei pan ahi e, kiti chu ama chu, hiche chapang thu ngailou chu. Hiche pa chu, ijoi sei bang uva chu, tuni nikho in, lampi hoi in, lampi dih in ne jongle, anehna ding umlou phat le chun, ahung guh ding ahi, ti pa chu, ahung guh teng le chun, selih a hung um thei na, tha le mat a hung um thei tina, hiche ho chu, ihung gih nau hin tin. Gasei be leu hen, ju chunga hin. Ga sei be, ga hap be leu hen. I miching mithem teuvin asei dan uva chu ju kiti hi an tabang ahi ati chu. Themkhat hi mihem tahsa dinga pha, tamtah hi mihem tahsa dinga ase ati chu, thina thei ahi ati. An jong huti mana, themkhat i neh ahile, i tahsa i tha dinga panga, tamtah i neh ahile, i tha dinga hung pang lou, an nong kikham thei nalai na, dina den jat imacha kibol pei lou thei. Chu manthahna ahi ati chu. Tabang chila chu ju jong ju kiti phat le, Torah pao a ju ti phat le, yain, wine, wine kiseina hin tin. Hiche jong chu an tabang ahi ati chu. Ipi jeh ham itile themkhat donpa a dinga chun damtheina ahin, tamtah donpa a dinga chun manthahna ahi ati chu. Ipi dinga themkhat donpa dinga chu damtheina tiu ham iti ahile, themkhat kiti jong chu jole sei hi tiuvin phem themkhat chu. Ju themkhat donpa iti chu, mihem jouse hin general tah a ahile chun a limit um chu. Ju don jouse hin limit anei in, hiche limit kalval a chu ahung don teng ule hung kham u ta chu. Eimi ho style a bottle ni bottle thum ho chu limit hilou chu, chu limit lou. Alhangpi a sei dinga mi normal khat a dinga chu, tua i sei pa ju don ho chunga i sei uvin tin, ju don lou ho chu khon khat ahung kham ti chu hetsa chu, tua i sei pa ju don ngai ho na, chung thu kisei hin tin, ju don ngai ding khat a chun khon thum toh khon li kikah a hi hun chet u chu mo hi. Hiche hi a limit, mi jouse a dinga a limit, hiche limit hi chu. A pek in sei leu hen, pek thum, pek li na. Hiche hi ju don ho jouse dinga hiche hi a limit hun chet ahi ti chu. Hitabang limit chet a chu don thei pa dinga chun damna ahi ti. Ipi jeh a damna ahi tiu ham iti ahile, miching i mithem teuvin asei dan uva chun, ju kiti hin mihem in a an aneh pa hi, a oi sunga an um pa hi digestion ape ati chu. A an asuhmin, asuhmin peh in, hiche an asuhmin peh jal a chun mihem pa asung hung nom ta, a oi hung nom ta, hiche jal a chu lungnopna, lungdamna ahung nei, kipana ahung pe ati chu. Chung chuna chu Gemara in ahung sei be na chu, Gemara Yoma 76b na a chu, wine le lengpi ju le gimnamtui kiti hin, themkhat, wine ti phat na, themkhat i sei pau chu hi nalai in. Gimnamtui chu kahepoi, ijat asei nam kahepoi. Hiche hin mihem asuching thei ati chu. Hinla, khamna dinga bolpa dinga vang chu, atahsa a dinga manthahna, alungthim a dinga alungsuhmangna ahi ti chu. Chatvaina. Chuteng le, hung sei be na a chu, Gemara a kisei be na a chu. Leiset chunga thil hoilou jouse, thil phalou jouse, setna jouse chu, ama le ama in achunga akilhun khum ding ahi ti. Hoilai kona imudoh proof a um am tia ahile, Noah a chu, Noah chunga chu mu thei ahi ti. Aju don jeh a chu ipi ti tam tia ahile, setna atoh, jachatna atoh, minset atoh, na, minset ana chu ipi ham tia ahile, akhang neo a pat a, tehse gei in, Bible asim teng le, Bible kum ijat ta, eiho pen masanga kum ijat a, ana kisim hitam Bible chu. Hichea kona chu leiset kichai chana chu Noah minsetna kisei ti ta chu, jachat, ajachat thuhna pa chu kisei ti ta chu. Chu chung chuna chu ipi ti tam tia ahile, achilhah te chunga hung gaosapna kibol kit nalai chu. Gemara a Sanhedrin a kisei be na chu ipi kisei ham tia ahile, lengpi ju hi ipi jeh a hung kisem khel khel ham ati chu. Ipi dinga kisem ham lengpi ju le ju ho hi na. Ipi phatchom dinga kisem ham ati chu. Answer apeh nauva chu ipi sei ham tia ahile, ju hung kisemna lou chu, puldou lusun ho lhamonna ding le, michonse ho thilpha bol, thilpha, thilhoi bolpa man, ditna ding, sahna ding ahi, ati chu. Deuteronomy mama kisei a, Pathen ipi sei ham tile, michonse khat chu amaichang tah a thilpha bol man kapeh ding ahi ti chu na le. Ipi seinom na ahi ti chu tia ahile chun, mi khat chun ju ahung don kham teng le nom asah ta chu, ama dinga leiset chunga chu anom pen ta chu, ju ngolvei khat dinga chu, ju don jing khat a dinga chu, ju kham khu nom a, nom asah chu ama hin. Nom asah ta chu. Hiche nom asah pa chu, Pathen in ipi asei ham tia ahile, tua nom nasah chu leiset chunga nachan ding dol ahin, leiset kati. Ahung lhung ding leiset nachan ding dol ahin, hinla, tua nakiman ahitah jeh a chu, tua hi langa nop, nanopsah ding pa chu, lai nakipe ahitai, lai nakiman chai ahitan, chunglanga nachan ding imacha nakipe talou ding ahi, tia hi batsahna anei ahi ti chu Pathen in na. Michonse ho, khonung le akiphinna theilou ding uva, apehdoh ahitai ti chu. Proverb a ipi ti kisei ham tia ahile, תנו שכר לאובד, ויין למרי נפש. Mi mangthah ho, michonse ho chu jukhapi uvin lang, puldou lusun ho chu lengpi jupi uvin e, tia chu kisei chu. Chukit le Torah a, Genesis bung 27, chang 25 na chu ipi na kisei be, ipi na kimu be kit am tia ahile, ipau Yitzchak in, ipau Yaakov vang abuh a chu, ana hin doppi a, vang abuh a chu, iti vang abuh am. Gah ve leu hen, athuchang pa chu. Hashem in vana kon daitui chule leiset a leichang phalai chule changchang ninglhingsel chule lengpi ga ningsel in ape hen ati chu. Na, daitui atia, leichang phalai atia, changchang ningsel atia, bana lengpi ga ningsel. Tua isei got pau chu, hiche ho a chu Yitzchak in Yaakov chu vang abuh e ti chu. Ale tua isei got pau chu lengpi, ju thu isei got chu lengpi chunga chu ichuh diu hin tin, adang ho chu chop kan ti leu hen. Lengpi pa chu gah ve leu hen. Ale lengpi hi Torah a khu, lengpi thei kiti hin min ni anei e ti chu. Amin khat chu ipi ham tile Gefen kiti tin, amin nina chu Tirosh kiti chu. Tirosh na. Akitin, ale Rav Kahana in, Gemara khanga Rav ana hin ma chun. Ipi ti hung sei ham tile. Hiche laiya, ipau Yitzchak in Yaakov avang buhna chu Tirosh kijih chu. Gefen kijih lou pi chu Tirosh kiti chu. Hilai Tirosh kijih dan pa chu a spelling a vowel avat e ti chu. A vowel na, a paolap pa chu avat e ti chu. Torah a ipi ti kijih am a, hilaiya thuchang a chu ti ale chun, Tirash tia kijih chu. Tav, Yud, Resh, Shin. Tirash kiti e ti chu. Akijih ding dol tah a chu, Tav, Yud, Resh, Vav, Shin na. TIROS ta, ROSH ta jih di chu. Adih chet a chu. Ahivang a chu, iti kijih am tile, TIRASH ta kijih chu. Tirash ta kijih ta. Tirosh ta kijih ding pa chu, Tirash a kijih hi. Ahivang a chu, hiche pa chu, ilamdoh ding teng le chun, Tirosh, O a gingsah ding ahi ti, kiti kit nalai ti chu. Iti dan ham ati chu. Akijih dan dan a chu ipi dinga kilamdoh thei lou a, O joh a gingsah ding ham ati chu. A chu adonbutna pi ama man ipi ti thei ham tia ahile, hiche Tirash hihen lang Tirosh hijongle, hiche hi kamchang ni kisei, kamchang ni ahin, hiche kamchang ni chu kamchang khat a kigom khom ahi uve ati chu. Hijeh chun ipi ti hung sei nom ham tia ahile, Tirosh pa chu ilamdohna pau chu ipi dinga Tirosh ta lamdoh ngai ham tia ahile, hiche pa chu, hiche ahilchenna ahi ti chu. Lengpi ju ahi ding bang tah a themcha don a, ahi ding bang tah a kimancha pa a dinga chun Tirosh tina ahi chu. Tirosh chu kamchang ni ahi tiu chu na le, kigom khom ahi tiu chu. Hiche pa chu in khen ahile chun Tihye Rosh tina ahi tiu chu. Eipao a, aluboh, alamkai hung hi in, alamkai in hung pang in, aluboh in hung pang in, tina ahi e ti chu. Tirosh ti chu, Tihye Rosh tina ahi. Ahinla alangkhat langa chu, Tirash pa chu ipi ham tia ahile, langkhat langa khamna thei dinga don pa, tahsa nohsah dinga kimangcha pa dinga chun, Tirash ahi e ti chu. Kamchang ni hin, kamchang khat a, kamchang khat a kilun. Hung kisuto hi a, iga khen a le chun, Tihye Rash tina chu. Rash chu, eipao a, vaichat, mi vaicha khu Rash kiti chu. Asei nom chu, ju ahi ding banga nadon lou a, ahi ding banga nakimanchah lou a ahile chun, hung vaicha in, tina ahi e ti chu. Huti jeh a chu, hilai kona imu thei chu ipi ham tia ahile, khang ten eihil u chu, ahithei chana, ju a kona kikoi kang ding, hinla, don lou a um thei lou ho dinga chu, aneh ding teng le, na, aneh ding teng ham, aneh pet teng ham a kahepoi, digestion ding kham jat pa bou chu, khon ni khon thum kahepoi, khon thum khon li hiche limit kalval chu don lou ding. Kalval chu don lou ding. Hiche chan chu don a chun, khon ni khon thum hon adon ahile chun, hiche lai Tirosh, lamkai hung hi in, ti pa chu, nachan ding hin tin hinla. Hiche kalval chu nadon ahile chun, Tihye Rash, hung vaicha in ti pa chu, hiche gaosapna pa chu, kikilhun khum thei ahi e ti pa chu, ihung seipeh kit nom ahi e. Hichan chu point thum isei nom pau chu hin tin, tuin a general pa chu gave kit leu hen, alhangpi pa chun che kit leu hen. Ipi tin kisei ham tia ahile, hiche mihem in ingaichatna ho u, ideichatna u, ilopna ho u hi, hiche ho itia kona hung kinei ham tia ahile, ipi na kona, na, ikhangdong lai, ineo lai pat a hung kinei tan tin, hiche pa hi khamim te in, hiche Satan pa hi, Satan a kichepna ngin thoi, Yetzer Hara, Yetzer Hara toh hin mihem hung pengthah kiti chu. Yetzer Hara, Satan toh hin mi hung kipengthah in, kum 13 ihung lhi teng le bou chun, hiche Pathen kithopina, lhagao thah, Yetzer Hatov, na, Pathen Lhagao pa chu kichan pan ahi e, atin Khakham in te in. Huti jeh a chu, hiche i neo lai, i khandon lai a, hiche umchan khanchan setna ho, ina nei ho u chu, iti hung tekah uvem tile, Yetzer Hara kichepna pa chu, Khakham in te in, mompan toh hung tekah uve ti chu. Mompan khu khatvei hung kikai pa khu, mompan khat lele khu, botan hahsa nai sai lou chu. Ahivang mu kham jong hilou na, khatvei kikai pa khu. Ahile tun hiche chunga chun, hiche mompan khat chunga chun 10 vei mompan kai khum le, pat jang ti hung pha dem, sam jang ti hung pha dem hung hi chu. Tabang a chun, kum 10 kahepoi, 20 kahepoi chu, hiche mompan khat, line khat a che pa chu, chunga chu che che jing, che che jing le, kum 20, kum 30 jou a chu, khao, bong khao ti hung pha ti ta chu. Hiche bong khao chu kibot tan jou nge nge lou chu na, mi hat pen kibot tan jou lou chu bong khao ho khu. Chuti khu hung hi ding ti chu. Ipi asei nom na ham ati uva ahile chun, mihem in i neo lai a setna, hoilouna, umchan khanchan, thil phalou ina bol ho u khu, i neo lai a hithei chan a i sem thah ahile chun, hiche mompan khat kahepoi, pat jang khat, sam jang khat, bot tan tabang mei mei kihi in ahahsa poi ti chu. Hinla, i di sot, i di sot, i nga sot, i nga sot ahile chun, hiche a khao pa chu ahung len cheh, ahung len cheh, ahung len cheh, na chai chan na ting le chun, bong khao ti hung pha tai ti pa chu ipi ham tile mihem in hung kidi, hung kidi a, hiche thil pha bol, umchan khanchan hoilou pa chu sem phat ding golou a, hiche pa chu akoi jing, akoi jing a, hung che khom, hung che khom khom jing a, hung henpi ti dia, hung pilhinpi ahile chun, hiche pa chu khonung le chun, ama dinga chu sem thah hahsa ding ahitai ti chu. Hiche pa tabang thu tekahna pa chu, ahung sei uva, Gemara a Sukkah a ipi ding kisei ham ati ahile. Mi chonpha khat hin, mi chonpha khat chu amapa hi neo lai a chonset sem thah thah jing pa tabang chu ahi in, amapa mitvet a ding hin chonset kiti hi but hahsa sa poi ti chu ama hin. Ipi jeh ham tile pat jang khat na thilse khat atoh kha ahile, kisem thah pei pei, kisem thah pei pei, kisem thah pei. Ahile chun ama dinga chu athilbol pa chu, machalna ding pa anei pa chu, asetna pa chu khao khat ahi lai chu abotan hi chu. Khao khat ahile chu abotan, abotan tale chun ama chu atuh ding umlou ahi. Akibutpi ding khao len nailou, abut jou ahi e ti chu. Hinla mi chonse pa la ipi ti ham khat ahi ti ahile, mi chonse pa chun khao khat ahi lai chun, chi pen tah tin simmo tah anen. Ni hung ipat le kate, cho po ti na ta chu, adon da, adon da, adon da le chun, khonunga sem phat ding agot a chu ipi ti tam tile, bong khao tin apha tai ti chu. A chu, bong khao ti keu lou, molvum tin apha tai ti chu. Chu chu molvum ti chu gabut ding chu thei talou chu la ama dinga chu. Abun ngam ji tapoi ti chu. Kate, chipi ti kijo di tam tin, akipedoh ji tai ti chu. Hinla, Gemara Sukkah a kisei dan a chu, khonung tin le Hashem in, mi chonse ho jong akou ding, mi chonpha ho jong akou khom ding u. Amasang lai tah uva chu, hiche Satan, Yetzer Hara hi, alol atan ding ti chu, atha ding ahi e ti chu. Hiche atha nikho teng le chun, mi chonpha te jong kap ding u, mi chonse te jong kap ding u ahi tina. Ipi dinga mi chonpha te kap ding u ham ati ahile, amaho gel dan a chu ipi ham ti ahile, leiset a um lai uva chu, pat jang banga gel u chu, ahivanga tahbeh a le chunglanga chu thil jouse atah tah hung hita chu, lai thil imu jouse alhem lhem hi a, chunglanga imu khu atah tah ahi in. Hiche lai ahung mu teng leu chun, amaho mit kichehna, mit kihonna hung nei phat leu chun, lungthim kihonna hung nei teng leu chun, thil dih mu theina hung nei phat leu chun, tahbeh a Yetzer Hara chu amaho mu dan a chun, molvum ti pha a amu diu ahi ti chu. Chu ama hi, Satan hina mama, adih chet pa chu amu diu ahi ti chu. Hiche teng le chun kap ding ahiuve ti chu. Kap ding uvin ipi asei ding ham ti ahile, kate hibanga mol lenpi iti ina toupha jou u ham ti ahi, kipana mitlhi long ding ahi e ti chu amaho mit a hi. Alangkhat langa mi chonse ho chu la ipi dinga kap ding u ham ti ahile, amaho mitvet a chun, hiche Satan pa kithat pa chu, leiset chunga chu amaho mitvet a chun, molvum, molpi bangin amu uve ti chu, mol bangin amu uvin, achu abun ngam pouve, toupha ngam pouve ti chu na, hinla leiset tah tah amu phat leu chun, pat jang khat, sam jang khat ti amu diu ahi e ti chu. Hiteng le chun, ipi asei ding ham ti ahile, kate hiche pat jang jang khat meimei jong kibot tan jou lou na ti ahi kisih diu ahi ti chu. Hiche pat jang khat bot tan ahahsa ngai tah dan dan a, ipi dinga kana bot tan lou ham ti ahi kisihna mitlhi pot ding ahi ti chu. Huti jeh a chu, eiho jong, hiche pa chu, iki test nom ahile mihem hoilang side a chu ipan am ti pa chu iki test nom ahile chun, hiche lai leiset hinkho pa chu iki test ding hintin, lai leiset hinkho a, hiche setna kisem phat ding dan hahsa isah lou ahile chun, Ilang mi chonpha ho category a chu ijao diu, khonung nung teng le chun, kipana mitlhi isen, ihung pot ding hin tin. Hinla, langkhat langa, kisemthah, hahsa isah u ham ahilou ahile, nep isah uva, donlou a ikoi uva, ahilou ahile, hahsa isah uva, tua, mulpi bang tah hilai ti kisemphat ding, ti kabol thah ding tia, lungkhamna nei ho dinga chun, khonung teng le chun, kisihna mitlhi hung pot ding ahi ti pa chu, hoiche lang pa chu, i-on ding u ham ti pa chu, eima le eima kigel lhahna ahitan. Hichan chu isei thei u hintin, isei khel um le kingaidam utin, isei khah jouse u chu angai jouse, damtheina le Hashem hettheina, Hashem gintheina, hiche tahsa leiset nopsahna kona, ikikoi kang theina ding uva, tha ahin pehna ding u hitahen.